Servus Leit, da is widder euer Sumo King un heit gibt's widder en neier Motovlog. Ich bin grad am Weg zu de annern. Un zwar, des is schun de zwoate Versuch, dass ma mir en Motovlog mache kjennen. Weil heit Nommittag um 1, boah, da wollt ma fahre, han ma uns droffe, hat es Rengeln agfange, da han ma denkt, ja gut, trinke ma en Kaffee un es wird schun widder besser, gell? Ah, genau, Piefkas, Alter. Es is einfach immer schlimmer worre un immer schlimmer, dann sin ma heimgfahre, dann war ich tropfnass. Awwer komplett. Ja, gut, dann han ma uns bei mir daheim droffe, han ma einfach e bissel Shisha geraucht, e bissel gechillt. Ja, un jetzt is 6:30 uff d' Nacht un es is e schönes Wetter, es is, ja, sage ma's so, es is angenehm warm. Es sin die, wie soll ich sage, die finstern Wolken einfach weg jetzt. Un jetzt han ma gsagt, hey, fahre ma noch e Rund un schaue ma, wie es Wetter wird. Ja, un dann bin ich grad von daheim weggfahre. Un ja, dann denk ich ma so, hey, warum is eigentlich mei Rücken einfach so leicht? Weißt? Un dabei hab ich mei gutes Krümelmonster-Rucksack vergesse. Ohne dem kann ich einfach net fahre, weil ich einfach da mei ganzes Werkzeug drin hab. Falls mich Polizei aufhält un ich von meim Auspuff mein Auspuffring awwerbaue muss, oder falls meine Spegel luder wären oder egal, es is egal, was is, ich hab alles dabei, ich bin für alles vorbereitet. Un ja, jetzt schaue ma mol, wie heit es Wetter wird, beziehungsweise ob's noch so schön bleibt, un ich hoff, dass ich net nass wier, weil heit Nommittag hab ich mei Regenwante angehabt. Un ja, un is jetzt natürlich tropfnass. Un jetzt hab ich mei Sommergwand an, einfach schön. Ja, Fox-Kombi, einfach normale Crossgwante un einfach e paar Protektoren drunter an. Also ich hoff, dass net regent, weil sonst, glaub ich, schaut's für mich eher schlechter aus. Schaue ma mol, ob sich heit was ergibt oder net. Ich dreh jetzt hier ein paar Runden, ne? Ja, Maschine widder geholt von, oder was? So. Wo ist sie jetzt eigentlich? Ja, ich denk so, sie is eigentlich am kürzesten, weißt? Das ist doch 3 Minuten hin. Sie hat doch gesagt Route, oder? Ja, hat sie ja. Un ich bin da. Hey, das war awwer net de Johannes, oder? Keine Ahnung, ich kenn keinen Johannes. Ja, dreih ma e paar Rounds, bis die kimmt. Ich mag dich nicht, ich kenn dich nicht mehr. Ja, wart, die kimmt mit. Ich weiß net, sie hat gsagt Route, oder? Hat sie ja gsagt. Ja. Bissel de Reifen warm fahre. Reifen warm fahren, mir ist gleich schwindelig. Ich weiß net, was is. Keine Ahnung, ich kann's dir net sage. Vor allem, du bist einfach 20 Minuten heimgfahre, hast dich umgezogen un jetzt bist du schun in Ketzin un sie is einfach 5 Minuten entfernt un kimmt einfach net. Ob da kimmt, oder? Weiß ich nicht. Ha? Fahr ma auße. Okay, wo? Wo? Rechts, rechts. Wo? Wo? Welches rechts? Okay. Oh, ja. Schlecht. Um Gottes Willen. Den Pullover hat sie nicht gefunden, ne? Ja. Ich hab einfach hochgeschalten, ohne zu kuppeln. Ging easy. Dann dreih ma mol an, oder? Zu mir geschrieben? Der is einfach schun da gewesen. Oh, Alter, wie schnell bist du gewesen, bitte? Ja, jetzt bin ich schun ziemlich sportlich hergfahre. Ja, ich hab mir gedacht, das lässt mir schun langsam die Zeit, weil mir haben jetzt fast gleichzeitig die Rotzung, ne? Oh Gott, jetzt bist du widder so leise, grad warst du so laut un jetzt bist du so leise. Is dei Mikrofon runnergfallen? So? Jetzt hör ich dich widder normal. Ha. Das müssen ma echt festmache, das is de Wahnsinn. Ja, das halt net gscheit. So, fahren ma. Ich kann net schun widder nass werre, was? Mehr Gwante hab ich nimmer. Ich schon. Ja, jetzt kannst du eh die ganze Woche nimmer fahren. Na, sag so was net. Fahren ma da rechts, oder wie fahren ma? Fahren ma rechts, bitte. Der meint ja gar net. Da, der meint 100 fahren. Ja, genau, ich steh schun voll Gas da, ich komm halt einfach net im Blick. Hey, ich glaub, dei Blinker spinnt e bissel. Nee, in den Kurven. Ich glaub, das is awwer, weil er net gscheit rein tut. Ja, echt? Glaubst du? Ja, weil manchmal geht er. Ja. Alter, er muss ja so schnell gfahre sein. Ja, weißt du. Das is eigentlich logischerweise unmöglich, weißt? Ja. Warum? Wie schnell warst du denn? Nein, weil er einfach 20 Minuten, ne, heimfahrt von mir aus. Er muss sich anziehen, er muss aufs Motorrad aufsteigen und muss, keine Ahnung, 25 Minuten wegfahren. Und er is schneller wie einer, der was 5 Minuten weg wohnt. Das is awwer immer so. Das geht doch net. Das is immer so, die was am wengern, also am kürzeren Streck kommen, die kommen immer zu spät. Ja, das geht doch net normal. Ah, super, jetzt is Sonntag auf die Nacht um 6:30 und wir fahren noch Runden, damit das Wochenende doch so sinnlos war. Was schüttelst denn den Kopf? Da breddern wir so weit und dann. So weit sind wir schon abgesunken, dass wir am Sonntag auf die Nacht um 6:30 Runden fahren müssen. Meine Handschuh sind immer noch nass. Ja, gut, dass ich jetzt zwei Handschuh daheim hab. Ja, ich nicht. Schon, aber die kann ich nicht fahren. Was kannst du nicht fahren? Die kann ich nicht fahren. So. Sind zwar teuer, aber es passt nicht so. Hey Roberto, habt ihr eigentlich so Winterhandschuhe im Sortiment? Auf jeden Fall. Ja. So, schauen wir uns das Wetter an, okay. Es schaut Ja, so schlimm schaut's ja gar nicht aus. Es schaut nicht so schlecht aus. Ja gut, das hat's gerade vorhin auch nicht, das ist der Shit. Ja, da ist richtig schön und auf einen Schlag fängt einfach das Regen an, also noch dichter auffahrt. Dann zieh ich raus aus seinem scheiß Skoda. Ja, fahr mit dem Vierer. Hä? Nein. Vierer? Nein. Wenn man der noch dichter auffahrt. Jetzt hat er Abstand. Jetzt hab ich ihn angeschaut. Er hat Abstand zugenickt. Ich hasse es, wenn mir so jemand auffahrt, ohne Scheiß. Ich hätt das so gemacht. Ja. Der hat schon gewusst, was ich will. So was hasse ich wie Pest, ohne Scheiß. Da kann ich nicht wenigstens zur Sau machen, der versteht mich wenigstens nicht, was ich will. Du Nasenbohrer, halt Abstand, ich mag das nicht, wenn du mir so dicht auffährst. Wahrscheinlich bist du nicht einmal versichert. Ah ja, schon, dass irgendein Wort sagt, weißt? Echt so? Ey, fahrt einfach vorbei, juckt mir nicht. Frei, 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 frei. Frei, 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 frei. Da bin ich froh, dass ich die langen Hosen anlassen hab, hey. Ah, ich bereue es gerade ein bisschen, dass ich nichts drunter anhab. Ernsthaft? Ja, ich hab schon einen Pulli an. Oh Mann. Ja, mein Ich hab ein T-Shirt, ich hab mein T-Shirt, ich hab mein Thermopulli, ich hab einen Panzer und den Pulli da. Ja, nein, ich hab ein T-Shirt, einen Pulli, mein Brustpanzer, noch mehr einen Pulli. Ein bisschen im Fingerl frist, wir machen einen Auspuff wärmer. Da kommt der Hugi. Da frist mir auch ein wenig. Oh ja, und da ist er. Da ist er. Und auch da ist er, oder? Ja. Ah, da ist er. Ja. Superman. Alter, das schaut ja schon lustig aus mit deinem Pulli. Der flattert ja so umeinander. Das ist sehr gut, ich kann Gedanken lesen. Hab ich die Hab ich vorhin schon gesagt! Ja, es tut mir leid, dass ich ab und zu nichts höre. Putz und los raus! Ja, ich kann auch nichts dafür, dass da so viel Dreck drin ist. Ja, es ist nicht normal, oder? Rechts abbiegen, Händ auße, Fuß auße. Oh Scheiße, ich muss schalten, bremsen. Ja. Kuppeln, alles und Vollgas. Das schaut so dumm aus. Absolut maßlos übertrieben. Maßlos. Wenigstens regent's nicht. Sollten es nicht verschreien. Wir sind noch nicht daheim. Ah, es regent nimmer. Hörst du's? Es regent heut nimmer. Also, wenn wir zumindest unterwegs sind, sagen wir's mal so. Ey, danach kann's schütten, was du willst. Danach kann's schütten und hageln und 40.000 Liter am Quadratmeter runnerregnen. Ja. Ja, aber eigentlich ist Bayern ja schon eine geile Sprache, weißt? Ach so. Wir kürzen einfach so viel ab. So zum Beispiel, keine Ahnung, du hast einen Anhänger. Du hast einen Anhänger. Du hast einen Hänger. Anhänger. Da sparst du schon wieder so viel Zeit, weißt, die was du nie wieder kriegst. Spar dir die Luft zum Schnaufen. Ja, ist echt so. Hast einen Anhänger, du hast einen Anhänger. Du hast einen Hänger, nicht einen Anhänger. Du hast einen Hänger. Du hast einen Hänger! Du hast einen Anhänger! Mensch, Alter. Du hast einen Anhänger! Du hast einen Hänger! Ein Hänger! Ein Hänger! Ein Hänger! Ein Hänger am Kopf! Er kickt's wieder. Alles klar. Okay, kommt's gut heim. Du auch, gell? Ciao. Ciao. Ja, tschüssi. So, fahren wir. Adios. Adios, amigos. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.